Tarlíonn go leor seoltaí leabhar ag Oireachtas sa saona, a anthachtaach is saol na Gaeilge agus saol na nGael. Well, an Bíobla de pháistí atá an agus bhí a lethe John bliantí fadóhain, agus tá sé scríofa ngéalaigh agus an ngéalaigh Alan atá siimplí agus atá soléide de pháistí. Ní ró lethe John le fithe blian agus bhí géar gáil an a heachtar éis i gló, mar an múinteoir mé héanaar fa héal agus is beg leor teagas Christí ins na scoilne a tána pháistí abalta léamh mar tá an ngéalaigh róheachar agus róchasta antu. Bhí géar gáil an leid agus chuir an fáilte ribh heachta ar éis i gló agus sílim gur mór an teachta atá déanta gan a Frank é thuirtar éis. Fair play. Come on, Síle ar ag bhair san lá Uachtarach. Leabhar in na pácaí bhain an rathair clá. Het siad rathair gartaí sí a hAoine. Well, come an leabhar seo fadó ó him or bhí mé múnú is gael breise bhelína I múir. Agus scrí mé ar waithile ramadach a bhúna gus le leanaí an anis. Gananéid. Agus an sin bhí si mar a ddíortha bhí na dáantaí bholach sa bhaile gumsa agus thug mé amach iad an isise sa rís agus thug má cáirde iad weim chun iad a bhúnú agus an sin dúirt den écis lomsa gur rá sin am iad a chuirí ar leabhar. So rinne má inín níomh iad a bhaisiú agus an sin fuair siad beocht agus an sin scríbmar ag léamhlóid agus ghlach siad leis an leabhar the first stocha Howard Arrogadish ó first na Gaeilge agus an sin bhí linn.